Wel, yn syml, mae Safonau'r Gymraeg yn gyfres o ddyletswyddau statudol, cyfreithiol gafodd i'w sefydlu gan fesur y Gymraeg 2011. Crewyd y safonau yma gyda'r brif nod o hybu a hwyluso defnydd o'r Gymraeg a sicrhau fod y Gymraeg ddim yn cael ei thrin yn llai ffafriol na'r Saesneg yma yng Nghymru. Mae'r safonau yn cwmpasu amryw o feysydd, darparu gwasanaethau, ystyried effaith penderfyniadau polisi ar y Gymraeg, cymryd camau i gynyddu'r cyfleoedd i bobl ddefnyddio'r Gymraeg o fewn gweithleoedd a hyrwyddo'r Gymraeg yn ehangach o fewn y cymunedau mae sefydliadau yn gwasanaethu. Ond prif fwriad Safonau'r Gymraeg ydy sicrhau fod gan bobl Cymru y cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg wrth ymwneud â sefydliadau cyhoeddus a bod ganddyn nhw fynediad at wasanaethau a gwybodaeth yn ei dewis iaith. Mae Safonau'r Gymraeg yn gwneud un ofynnol i sefydliadau cyhoeddus sicrhau fod i'w platfformau a'i systemau llwyfannau ar-lein yn ogystal â'u cyfathrebiadau digidol nhw ar gael yn Gymraeg. Mae hynny'n cynnwys wrth gwrs cynnwys testun ar wefannau, ffurflenni ar-lein, gwasanaethau cymorth i ddefnyddwyr drwy wefannau yn ogystal ag apiau y mae sefydliadau yn ei rhoi ar gael i ddefnyddwyr. Sicrhau fod yr holl wasanaethau digidol yna ar gael yn y ddwy iaith. A'r nod unwaith eto ydy sicrhau fod gan siaradwyr Cymraeg yr hawl i gael mynediad at wasanaethau digidol yn ei dewis iaith. Wel, yn gyntaf ac yn naturiol, mi fyswn ni yn cyfeirio sefydliadau at yn gwefan ni, gwefan Comisiynydd y Gymraeg. Mae ganddo ni ystod eang o adnoddau ar gael i sefydliadau. Adnoddau fyddai'n gymorth i sefydliadau nid yn unig i fodloni gofynion Safonau'r Gymraeg, ond hefyd y safonau digidol yma. Mae ganddo ni adnoddau sy'n cynnwys Cod Ymarfer, dogfennau cyngor, astudiaethau achos, enghreifftiau o arferion da, ac felly mi fyswn ni yn annog sefydliadau i fynd at yn gwefan ni. Mae gan y ganolfan gwasanaethau digidol cyhoeddus wrth gwrs ystod eang o adnoddau sy'n ategu hynny gan gynnwys i'w canllawiau nhw ar ysgrifennu triawd a chanllawiau ar ymchwil defnyddwyr. Felly mae yna ystod eang o adnoddau gan y naill sefydliad, a mi fyswn ni'n annog pob sefydliad i fanteisio ar yr adnoddau gwerthfawr yma, a hynny mwyn sicrhau fod profiad defnyddwyr yn gynhwysol ac yn hygyrch i bawb.